Tervist! Ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Kuna karantiini ajal olen ma olnud sunnitud lõpetama vlogimise, sellepärast, et mitte midagi ei toimu, siis olen ma olnud olukorras, kus ma olen sunnitud olema välja mõtlema sellised loovaid kontseptsioone. Mitte, et tänane video väga loov oleks, aga see on siiski parem kui tavaline vlog, nii et aplaus mulle palun. Asi, mida ma olen lubanud, et ma teen nii kaua, sellest päevast, kui me siia Maija kolisime, ma olen seda lubanud oma sõpradele, ma olen seda lubanud teile, ma olen seda lubanud ise endale ja selleks on Cooking with Maria, ehk kokkamine koos Mariaga. Ma olen täiesti veendunud, et see läheb aia taha, sellepärast, et mitte kunagi ei ole ma midagi köögis teinud nii, et sellest tuleks midagi head. Me teeme täna kahte asja. Me teeme toidu, siis me teeme kõrvale sinna väikse nagu beverage, väikse joogi. Toiduks tuleb banaanabread, mida Laura on selle retsepti järgi teinud ja siis sinna banaanabreadi kõrvale ma teen TikTok kohvi. Suhkur, jahu või muna, vaniilekstrakt, küpsetuspulber, sool ja banaanid. Suhkurupüts on, jah? Okei, väga hästi. Nüüd esasjana ma kavatsen või ära sulatada. Funny story, kui ma seda eelmine kord Ellega, mu klassiga tegin, siis ma jätsin ta kogemata sinna vist liiga kauaks ja see absoluutselt hakkas nagu nõia kaev üle ajama mu selles mikroonis. Nii et see kord oleme ettevaatlikumad. Kuulge, kohe on sulanud juba. Sellest ma rääkisingi! Nüüd on jälle mu mikroon võid täis. Mitte nii nagu eelmine kord, aga see nägi paugu ikkagi. Ma jälgisin! Sa nägid, kuidas ma jälgisin, Laura. Morrest ma olin nina vastu seda klaasi. I'm off to a great start, nagu te aru saade. Nüüd ma pean hakkama seda siin puhastama ja ma ei ole hoidatud sellest praegu. Minu probleem selle köögiga on see, kui ma siin seisan, siis see on absoluutselt liiga, kui ma olen liiga kõrgel. Ja kui ma panen kaamera nii, et te näete mu pead, siis te ei näe seda, mida ma parasjagu teen. Nii et olen leidnud keskpärase lahenduse. Oh my god, see peaks olema. Nüüd ma saan aru, mida te mõtlete selle ajal, et peaks küpsed banaanid olema. Aga ma teen kätega lihtsalt. Ma ei näita teile, kuidas ma seda praegu purustan, aga ma usun, et te saate teha omad järeldused, kui te vaatate seda videot hetkel. Oh my god, see on nii rõves, või tahan näha. Ma olin hands-on kodupärenaine. Tegin algust kätega, ärge muretsega, ma pesin neid ennast kolm korda. Panin kätte desinfitseerijat, lasin sellel olla, pesin siis ka veel oma käsi. Ja nüüd tundub, et asi on palju parem. Järgmisena paneme me siia sulatatud. Oskar, okei, oskar, ei! Kuidas ma peaks niimoodi cooking videot filmima? Kogu aeg miski vahele tuleb. No nii, Karlus, tule siia. Me too! Jah? Ma ei näe siin, mul paab siit peista ei nii kangri. Muna suhkru märgmisena panemegi. Ja siis me paneme ta meie imelisse cake mixerisse. No nii. Okei, sõbrad, järgmine step on lisada vanilla. Me kasutame sellist vanilla ekstrakti, sest ma olen ilmselgelt cooking guru, et kõik huvitab, millist ma kasutan. Ma panin muidu kõik need munad ja muud asjad, panin juba siia ära. See tuleb natuke vähe tundub, sest mul meeldib vanilja, nii et ma pean veeks. Ei, ära pane rohkem, Maria. Ei, ma panin nii natuke rohkem. Ma ei tea, kui vedel või tahke see peaks olema. Hetkel müksib ennast seal praegu. Nagu te näete, valmistume järgmiseks asjaks, mille ma kohe ütlen teile, mis järgmisena meil on. Jahu soodasool. Jahu soodasool. Kui mu isa on õpeta mulle midagi köögis tegutseb, siis see on need tip, et jahu tuleb panna osade kaupa. Ok, toimub otsavahetus. Ja hakkame vaikselt Vanessa Roundi jahu siia ära. Suht palju, ma ei viitsi kaua oodata, siis panu vist tööle. Side profile, ei kommenteeri. Tuula siia, nagu. See on küpsetuspulvereks. Preili peakok ise ütles, et seda tuleb panna võimalikult vähem, muidu läheb kibedaks. Väga KitchenAid reklaam teile, mul on suuke tunne. Here goes nothing. Kas ma valan? Ei. Ma teen vot selle asjaga seda. Kas see on hea idee? On või?
Miks sul... Ta ei ole ära segatud sulle. Võta ääri. No ääred ei ole mu tugevaid külg. Okei, nüüd me teeme midagi retsepti välist. Laura paneb siin... Ära viilu otse pane. No nii, banana bread. Don't let me down. Järgmine order of business on meil TikTok vahukoffi. Ma tean, et Paula tegi sellise koffi, kes peab olema nagu mitte lihtsalt peene koffi, vaid nagu mingi väga purustatud või mina ei tea, mis iganes. Laura, see ei tundu küll väga purustatud, see tundub suht paks. Ei, see on perfekta. Eile, su koffi küll perfekta polnud. Mul ei meeldi maitse. Ei, aga ma nägin su vahtus, see polnud üldse vahtus. Sest ma jaksin võipida seda liiga. Kaks supilusikad, et kuhjaga või tavalist? Sellest, jah? Nii, what's next? Nii? Nii palju läheb kohvi see suhkrut. Jah. Siis ma üldse tahan seda kohvi ära. Sest et see oli mul nii rõve, sama suurs. Nii? Already giving my responsibilities away. Jah. Mis mingi täppis teadus on, bitch? Oota, see asi ei lä... Oh my god, miks see nii nagu raske on? Jaa, sega, nii viis võimis välja siis on. Ma olen täiesti alla andmas selle video, aga see TikTok kohvi on täielik nonsens reaalselt. Ta on mul siin KitchenAidises, aga ta ei ole absoluutselt vahtu minemas. Ma ei tea, ma reaalselt ei tea, ma tahan nii väga, et see töötaks. Ta on nagu natuke rohkem vedelam kui enne, aga... Ma ei näe, et teda vahtu minemas anytime soon. Mul on suht kopees sellest cooking videost lausalt. Nii, ma ootan, kuni see asi vahtu läheb, kui ta otsustab. Ja seniks, kuni mu banana bread valmis on. Ja ma catch upin teiega siis, kui mingisugust progressi on teile näidata. Okei, ladies, here's the situation. See on mu kohvi. Situation. See on kreem. Kuule, see on oks. See on lahe, heibe. Seda on nagu väga vähe. Kas teil siit siit? Ooo, kuulge! Käibki nii vähe. Oh, ma saan siia ju mingi kuju teha. Siit see segaks seda ära pärast. Stop! Mul oli üli hea. See on nii hea. Selle kohvi üldine maitse on nii different, sellest see muidu joones on nagu maitsev. Ma ei usu. Proovi ja kommenteeri. Oh my god, ei, see on nii maitsev, te ei kujuta ette. See on nii halb, see on mõru, see on rõve. Kohvi ongi mõru, see on reaalselt magusam kui mu tavaline kohvi, mis ma on. See on üli strong, mis mulle maitsev. Vähe märkus taevas on tõesti gorgeous hetkel, aga minu palalabred mitte. See presentatsioon ei ole kõige parem, nagu te näete, natuke kuiv, aga me anname selle võimaluse ikka. We'll try it. Oh my god, see maitseb nii hästi. Meil tuleb alati see välisosa. Tuleb veits jahu või nagu kuidagi kõva või nagu see props peabki olema. Sest tegelikult nagu praegu me panime ühe suure tüki peale. Aga ma tean, et Barbara teeb praegu samal ajal seda. Ja üli hea oleks panna nagu pisikiste viiludena tegelikult palju. Ma nüüd proovin koos banaaniga. See kohv on veits liiga magus ja juurde ma pigem jooks mett nagu. Aga maitse üle ei kurda mõelest mitte üks raas praegu. Ma pean ütlema. Tänane cooking oli küll 100% õnnestunud, see küll polnud, ma ei tea, kas see oli worth it. Sest see kohvi, nagu oleks ma seda päeval teinud, ma saaks seda kohvi juua praegu nõhtuma, nagu pean seda mingi Lauraga kahe peale shareima. Aga banana bread oli 100% worth it, nii ma saan seda süüa telekast mingi sutsi peale panna. See on seda ikka ära koristama. Ühesõnaga, ma loodan, et teile meeldis minu cooking video. Ma ei luba, et neid lähiajal uuesti tuleb, sest minu jaoks ei ole kokkamine asja, mida ma... Naudiks, ütleme nii. Aga, kui teile meeldis, mul on seda alati rõõm kuulda, jätke tagasi seda alla kommentaaridesse, kui need seal veel on. Kui ei, te saate arvamust avaldada minu Instagrami storydes alati. Ja kui te sama retsepti järgi või mõne muu retsepti järgi banana breadi või TikTok kohvi teete, võite mulle pilte saata. Ja mul oli teiega väga tore, aitäh, et te mulle seltsi pakkusite. Ja ma loodan, et teil oli minuga sama tore. Ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau!